OK សួស្តីដល់គ្នាជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយតែផាមុនហ្នឹងគឺយើងបានមកដល់វគ្គ High the Big Score នេះហើយRever គាត់បានឲ្យយើងរើសជម្រើសដូចនៅក្នុងផាមុនហ្នឹងគឺពេលចិត្តចប់ហ្នឹងគឺខ្ញុំបានបញ្យល់ប្រាប់អ្នកនរគ្នាថាវាមានជម្រើសពីរជម្រើសទី1គឺយើងនឹងតាមរថភ្លើងហើយជម្រើសទី2គឺតាមឡានយកមាសហ្នឹងរត់ចេញអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថាយក A នេះគឺជីតាមឡាននេះបើ B នេះជីតាមបន្ទុំ100ខ្ញុំគិតថាយើងលេងតាមបន្ទុំ100ហើយយកស្ទូចមានដាក់ទៅរត់លឿនប្រហែលជាសុបាយជាងតំណងតំណងខ្ញុំគិតថាយកមីសិន B ហ្នឹងទៅនេះ driver មាន Eddie Garim 2នាក់ okay two gunmen and two driversThe first driver will pilot one of the choppers getting you out of there. Half the gold will be in that chopper, so these better be some safe effing hands. And the second driver's in charge of the train. And I don't think we need to hire someone very expensive for this. ចឹងត្រូវអូត្រូវការអ្នកមាន skill driver ខ្លាំងទៀតចឹងពួកយើងត្រូវការយកមាសពាក់កណ្ដាលយកទៅដាក់តាមយកស្ទូចតាមបន្ទុំមួយយកអានេះហ្នឹងទៅ AD skill វាកាប់កាប់ហើយហើយម្នាក់ទៀតមានតែមួយហ្នឹងទេអត់ដឹងរឿងណាទេពីរនាក់ហ្នឹងហ្មង I've seen him drive butI haven't seen him under pressure. Gunman 1 is with Franklin, burrowing in. Got the wolves. Gunman 2 hits the bank lobby with you and makes it look like you're a couple of idiots trying your luck. អានេះអានេះគឺពួកអ្នកកាន់កំភ្លើងត្រូវចូលមកយើងនេះយើងហៅពួកអ្នកចូលមកយើងយក Gustav ឬ Chef ខ្លាំងនេះ Gustavo កាប់ដែរយក Gustavo ហ្មងអាហ្នឹងដៃគូមកយើងតាំងពីមុនមកហើយYeah. Oh, មួយទៀតយកឆេះហ្នឹង Is the big one. Is there anything you want to go over? Great. All right. Okay. The tunnel bore machine and we're good to go. Fucking glory seeker. Oh, you got any better ideas? Obviously not, otherwise you would already killed me and done the gig yourself. Main asshole decides that the best way to rob the largest holding bank on the West Coast is for himand him personally to come at the front door. The kind of vain asshole who's stuck working with you, you douche. Okay, all right, all right, ladies. We gotta move. Come on. Ta, ta, ta. ចឹងធ្វើការនេះគឺធ្វើ7នាក់នេះច្រើនមែនតើឬក៏បើតាញអូខេសែមួយសិនHigh crew member គឺយើងទី1នេះគឺយើងបានរៀបចំគ្រួសយើងហើយហីហើយគឺយើងត្រូវការចេញពីក្លឹបនេះសិនពីរនាក់អ្នកជិះទុំមួយមួយដូចជាអ្នកជិះឡានមួយហើយម្នាក់ទៀតនេះពួកបើកភ្លើងអាយ៉ាត្រាស៊ីតេមកណាបាត់ចោលកូនតេមកញ៉ៃញ៉ៃពុកមកធ្វើការបងចាំមើលឡាស្ទ័រតេមកដឹងការតេមកទៀតណាឥឡូវយើងហៀបចាំហើយទៅចាំ Leicester គាត់ទេមកអីយ៉ាអូខេ That's a tunnel bore machine អូអូខេជីទៅយកឡានសិននេះ high set up ទៅដាក់ there are guy working around the clock and guard as well try and get in now without គេចេះមើលតាម mistake working around clock try get in and out without drawing attention អានេះចូលទៅរួចឡើងទេតានេះអញ្ចឹង mission យើងលើកនេះគឺយើងត្រូវចូលទៅរួចឡើងនៅកន្លែងហ្នឹងហ្មងនេះរួចឡើងដើម្បីដឹងថាឡានអីទេតែបើតាខ្ញុំគិតឡានប្រហែលជាឡានប្រហែលជាឡានធ្វើ mission ហើយរបស់យើងពួកគេដាក់ high set up អូជីផ្លូវខុសអត់ទេផ្លូវនឹងដូចគ្នាតា No អូ No អូឡានធំមែនតើនោះគុំតើធំមែនតើតែសំខាន់ឥឡូវយើងត្រូវចូលលួចកុំឲ្យគេដឹងទៅឃើញទេ Steal the driller អូម៉ាស៊ីនខួងធនាគារតានេះខួងទ្វារដែកព្រោះធនាគារយើងចូលប្លន់ហ្នឹងដូចខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរគ្នានៅផាតមុនហ្នឹងគឺធនាគារធំជាងគេនៅក្នុងទីក្រុងឡូសាន់តូសហើយហើយយើងត្រូវការម៉ាស៊ីនទ្រីលនោះឃើញម៉ាស៊ីនខួងទ្វារដែកឥឡូវយើងត្រូវរកផ្លូវចូលហ្នឹងចុយហៅមែនតា
จอยมาตาได้จอยมาดาเฮยมาได้โชว์พอพลอยโจสัตว์สงัดสั้นนี่เวลาโชว์ตามนิดด้วยจนดองอ่ะมีมนุษย์เต้ security guard วิชรานที่ละโจสัตว์โจด้วยเหมือนกันว่าอืมมนุษย์มีนิชรานนะจบพอจบมวยสั้นโอ้มีนชอมือจังมองเคยอันนู้นก็ได้เป็นนชอมือมกเป็นแต่นี่เคยแต่ยังดาตึ๊กไปเคยจำมือไปดามาวินสันหดตยอมองช่วยมาไปนั่งหนังเทียดนะจำมือไปดาเชนสันพักดาเชนยังปูนที่เซนยังตอนจบปูเลสเตอร์ก็แผลเหม็นทางเอายังทื่อจีแรกนะไซเลนก็มอยปูวิ่งดังทายังมาอูนุ่นหัวมวยเตี๋ยชูจราเหม็นแต่ชูยังในมวยมวยเซนจำเมื่อวิ่งหดใจนัดบ่าววิ่งในรอดรถเชนยึดบังยอมองมันแต่บังไปให้เยอะจังมันตายังกัดบังไปให้เยอะจังมันตายแล้วยังสะอันนี้มีสัสเพนชั่นนัดโอ้มุสเนฟเซนอันนี้มีsuppressor ดำ suspension กับเพลิงสามมีน suppressor นั่นคือกับไม้ลื้อสลิงนี่โอเคเผื่อกับเพลิงได้ยี่มองเตยนี่ปั้นช็อตวิ่งมองแหวนดังไงวันนั้นมาตากับนัดยงเกิดเลยนะมันแต่ยังเธอตีมวยไปหายเธอสี่อนุสันมันแต่เป็นไอ้ช็อตช่างมองไอเตะไอเตะจ่อยอีอะไรรู้ตียอมได้โอ้กลายบีเนี่ยพวกเราใบบังยี่จ่อยงบอันเหรอเท้าเตี้ยงบอันไม่บังอันยังไงกันไหนมวยโอ้มาสันอันนี้มาสันคุ้งเคลียร์แต่เนี่ยกี้อะทุกอย่างได้ทมมาเขื่อนทมเหมือนกันพวกบ้าพวกนี้เผลอสะเพื่อใจกว่ามันเส้นคูงเอาน้องมาเผอกระบาดได้คูงดักกระบาดติดต่อเผอปุกกระบาดปิดหัวปิดระบอกโดยแบบตันอย่างเก๋เลยแบบรังอย่างเก๋เมียปิดเจ้าปิดจะมีระบอกให้รังปิดเจ้าได้ชอยมาบริจิตตามหอยจังไอ้ชีกงแต่เนื้อรุ่นเนี่ยปอกเถิดชีกงแต่เนื้อกินบีบริกินด้วยจับลีจะตามไปจังๆไอ้บ้านโอเคเกิดบ้านนั่นนี่จำเมื่อบัดกายเส้นชุบล้างหรือพนมเส้นหมกเมียนเดียดชีล้างหรือพนมหมกว้าดูล้างด้วยเยอะนะคลังแม่งเส้นคลังแม่งเยอะอย่างเส้นเนื้อคลังก่อนบ้าเส้นดิจอยมาล้างเอาหรือพนมหมกคลังปวดนี่มันเส้นปวดดีเซลินจินคลังแม่งก็มันเยอะนี่ล้างดอหรือพนมมองนี่โอเคบัตรลิ้นให้เลสเตอร์กับเตมาไอ้ Michael yeah so we got one of these cutter things what do you want me to do with it I paid off a guard at the parking lot around from the bank he'll open the gates for you okay trust him เลสเตอร์ติงกบ้าเนี่ยบาร์ทเวียบางทีตัวนี้กี่บาทไอ้แอบมาอย่างเลสเตอร์ก็เถียบประชามาเยอะกว่าแซ่ใดก็ติงขบาช่วยนี่ใส่แกเธอแกมาทอดลูกเพียบไอ้หนึ่งนั้นเอาสำลันชมมาอันนี้ควงมันไอ้ซาเลยได้ทวีได้ไหมก็ควงเราได้ไงนี่มาสั่นเราแบบปั้นนานอะไรใหญ่ชมมาหายโหชิบังเตอร์มันก็เนอะเลื่อนๆอุ้ยดะสะปอได้แล้วกงเตอร์สายหาวสมัยนะคลังนะผมย้ายมาชิดมาร้อยกิโลก็ได้ยังกระตือคลังก่อนบ้านะกงเตอร์เลื่อนไหนนะคอยช่วยมาโอเคยังถอยเตอร์เลยเนาะ
저 왕왕을 먹으면 뭐나이 막퍼퍼서는 나요. Con từ đó tao pi những ba thằng không tới mình từ nọ rồi mưa tới hiện đôi con từ nợ đi những ba thằng kéo đôi giọt sợ ấy nè bắt tạm này lặng trời anh ấy khổ xuyên nè bộ a biết a phơi khổ đây chơi chơi hay bán á lan vô mà ta xử lý cứ em anh tên xử lý rùa mong bộ phơi khổ đây đang vô mà ta xử lý lan này bán cọp cọp nè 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 mà đó lấy. Oh, ao Yolan để tục cháo nè nằng. Trevor bẻ miếng Elester và bẻ miếng dao dương Yolan để tục cháo nằng sân. Ok, ba mùi hai. Oh, mission đi bà hai dọn miếng Franklin mùi Trevor thế. Tại nhưng mà bà có thế chẳng mưa. P để dương châu tư sân bằng dương đắng. À lỡ dương vô set up cứ ban mùi ấy. Bà toa mơ cứ quạt ao dương từ thư ấy tiết. Nì, tay màu ấy. Let's not get ahead of ourselves. Oh, thử ca thứ tiết này. Oh, thử ca this vehicle is unsuitable to use for gateway. Ban này tại dương thử ca là nát phía bốn năm bay ai xuống không pe rồi kết chứ chụp thử ca là na this vehicle is unsuitable for gateway chụp là những phía bốn này ta dương mơ sẵn ta qua thử ca là nó biết mấy. Ồ, này mà anh thấy bọn là nhân cư đồ, the train này, anh ấy so to cry sky, oh no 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 mưa sân quạt ao dương thư ấy to tiết, the train any locomotive and flat car will do and so the sky to do the pick up just dry ok, tới lại một lương sân ngài đi ra lại nhá thế nào chứ chụp on what the what ở bên đây lượng mẹ trời à khơi ú nè nghi nước lâu đột lương ạ ta đi đột lương ạ chỉ tao đặt suốt rồi bay máy what the fuck đặt suốt rồi. Và anh cho em đã chị phơ phơ dẫn tới bọn yeah, chị mi tè mà đi được mùi mơ con pro hả đi Jim, you're taking me up Venom Canyon in this charcoal colored landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me. Bà đây con lock á how much of my father's money do you think it'll take to get me out of this situation? Sống khăn dương cùng toàn khoa lấy dương sống khăn dương thử do từ do đưa chị thời ca từ do lan thế sống khăn là lấy đưa chị lan nó nên nên nồng ở than đi được lương nên từ mơ dân thu một cọp tư dương mạch lệ đáy tê công tơ chi sạm mỗi đập mày anh ấy mỗi đứa chìm mà rồi bay mày công tơ to bộ à spoil mà mình lườn bộ anh sơi lườn mà nè shit ba mình tí xong lan mày khơi khoản ba đây ta tại vì mình sát được Franklin được phản Franklin cài mặt cọp bộ trời chọn gì khó lắm ạ càng sáng đây ní ở lại nhờ càng háo lại nó cứ vừa đi kia sinh thị ấy anh ấy phờ đòi cho là nè càng háo nó khéo thông mình tên để còn tận nơi nông chi để vì mưa tới biển sơ thông của má nó và tay nó khang khéo thông á háo nó thông mình tên mong nu lại ra đây nu lại radio có lại giờ tới lại nhập lại tên đấu sarada ấy thôi nhở bình thường nó lao được hàng lơ họ sẽ vô ba nọ ú hot ba nè ba oh fuck trời mai chi chụp tèo qua tay mà
your help. I'm taking down that train we need for the UD, and I'm short a pilot. Fine. I think Lester has the chopper to be at my airstrip. I'll go get it. Cool. I'll be there, and I'll be on a headset. Từ ca Trevor chúa với dương Trevor bay gì xin tôi mũi mau nè ti mũi cứ sầm lại anh nắng cháo sẵn cầm châu cho với dương CP gì ngay bằng tới này pò mũi tiệt này hai chỉ miên mũi tiệt nì nì nóng nì. Hey, you there? I'm about to flip the siding. And I'm still on the way to the chopper. Trevor am toàn màu. Bùng Trevor bùng hồ tư chi. Cô tôm bối vô màu. Get the signal box. Cho tôi lại bắt tôi chia sân. Thúc loán sửa bố được lương máu kinh tế cho lời. ពួកយើងប្លាននេះយើងត្រូវការរថភ្លើងនេះអញ្ចឹងបានន័យថាគ្នាធ្វើនេះគឺត្រូវធ្វើម៉ៃឃើហើយហ្វ្រេងឃ្លីនបីនាក់បូកអនុបីនាក់ទៀតវាប្រាំមួយនាក់អញ្ចឹងអ្នកធ្វើទាំងអស់វាប្រាំមួយនាក់ហើយលេសទ័រទៀតប្រាំប៉ុលនាក់ពួកគាត់ក៏កាត់ចូលណាហ៊ូអូដល់ផ្លូវរថភ្លើងអីវេតហ្វ្រេងទូស្តុបត្រេនទូស្តុបអេនអ៊ីនធឺសាយឌីងអូខេចាំរថភ្លើងមកសិន. Vô lán cạo không? Vô lán cạo không? Vô lán cạo không? Mà rồi. Mà mà ơi mà ơi. Chô bà ơi chô bà. Chô bà ớt trôi ớt chụp. Ớt chụp. Ớt nhận thấy. Shit. โอ้ลานูมามามาเทรเวอร์มาหน่อยนี่นี่นี่โดเทรเวอร์โอ้ยังโดเทรเวอร์มั้งนี่สมัยน่ะเทรเวอร์ชี้มาดังมั้งนี่นี่นี่นี่โอ้ชิตกาวสตรีกาวสตรีชี้อันนั้นเดียดอันนี้ก็ต้องมวยปอดสตูอย่างนี้โอเคพิกอัพเดอะไฟอินจินมาในเดอะยอดตู้รถเพลิงอันนี้จะสตู้ตู้รถเพลิงนั่งสตู้อยู่ยอด ta mà tam cái đứa chỉ tu làm thì ta phải đặt mình đã tu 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 được lớn à tu tu của sân món mình tu khỏi nè mưa sân phải gì tu do lan của dân thời ca thì mưa sân mưa sân mưa sân mưa sân thì mưa tu tu được lương mà nhưng giờ thôi rồi cho sân chụp sân cho số bua ba đây. Hiện của bạn cục cron thì tôi mỗi này tôi mỗi xe hiện xuống cục cron của tôi chẳng bạc cục cron thì hiện ở đôi trả đây thì dương cục khổng của à thôi mà đá thì tôi được lớn cho hỏi đo lưu dân chụp thế kìa ý hù ô tôi cho tôi một sân được lương mà khoáng là ta tôi chủ hết khoáng à. Mà giờ lọc phân cho tu được lượng tu mà sân mà tu mê à giờ tục nó lại bị liền hóa với nhỉ ở đây khlang men bị sân đi mưa kháng khá đông vừa kháng khá đông lôi đó mình thấy khoản ba rồi nhỉ tục với ú tục lên lưới công tuần à ok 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 dân giải rồi bua sân quả này cứ dân của dương thời ca lư nó đặc mía chanh đá phù mía thằng áo bị buôn táo nó vì sao mình tên mía ok dương chỉ số bua dân ca đây bà không còn nạc tôi mùi này mà khỏi dân qua rồi chôm khờ click rock lệ nha vì vì thôn phê dòng mà sân mò mòm tốt chóp nè anh ý mà mẹn tên xưa đuối thì rột phương thôn á chẳng ai tôi mùi của xưa đuối thế thôn mẹn tên rột phương ấy anh ấy chờ xuống luôn, ta sáng gì thế phải, đập đá, shit, lẹ cháu block, từ xuống cho lan đi đủ, giờ lấy những xuống cho được lương hay lấy từ xuống cho lan được pick up the flatbed carrot, bên này là tu khỏi khỏi à tu,
tu cũng cần nó khỏi khỏi với nó xả tu lan ấy vô dân thời ca chi lan rồi kịch đá của kịch đang mà tô mối tiết của kết mơ khuya tầng óc với một mối nẹ nẹ thơ nẹ trốn chẳng thời ca lan chớn cái tô mối rồi lương gì mi sân ít thông khăn rồi tên mình thông thòm ra rồi cơ nhỉ lan thời ca phải ăn cường phải ăn cường mà is all call ấy mấy bạn thời ca lan phải ăn cường thua khuya chẳng một mối nẹ tầng óc trốn chẳng treo bớ quạt quạt chi được cái tôm mối hay phèm nhẹ tiếp bài gì chi lán bên tai ở nhưng mình có ta chi lán là ngọt tiếp bên tai lấy dương từ studio mùi mùi thế này trời bua mơ thích óc lời trời bọc ly bọc lưới tại hòn lẩu anh toàn mang thơm đi xem rồi tui mà đo muối điện nhẹ phao đom bay thom mình đang để chọn bỏ đi để chọn phở cái gì này mình biết chọn cho mà để chọn thom nó chọn cho với to phở bỏ cái gì này từ một tui phải ăn khướng từ đi bật đá nổ do được tốt vậy nè tốt mới lướt công tử nợ mới đi là lúc tranh nha lúc thương mới đi tranh nha khi giải vơ mà chôm sân chẳng vơ lá lên chẳng vơ lá đó nha chọt sân ui bà mẹn tên cũng vậy à nhóm tham bà ấy khờ ui Brazilia. Why it's so fucking hot? Chụp. Nhưng tiền số bùa sân. Ủa, lẹ châu mỏ. Từ do buôn thưởng điện. Đi trên đây. Ủa, ai. Chẳng thời ca đập phi thế. Wow. Ây da, Lester tê mau rồi, tê, anh ấy tê mà treo bớ nè. You said you wanted a train? I got you a train, Lester. Once we've got the getaway vehicle, we're good to go. Thật ca getaway vehicle thiệt. Thật ca lan thư viết buôn này nhỉ. Đồ tư... Ở đây to hò. Ôi, treo bớ này hò thiệt. Chụp. Chi hình hò sân. Chi hình tôi mới cãi cho lan không? Nè Nắng mong Chụp từ nà phá choi từ nà Chụp từ nà Bánh trà mùi thân Bánh trà mùi lên thân này Pha chơi bánh trà thử shit that's tôi luôn bánh trà liền là ní ba gì ạ là ní thở cao tiệt this vehicle unsuitable for use to get away cứ gặp biết thời ca lan hammer ní bà lan phía bốn tục ở chốt tục ok là ní đã bán manager là ní unsuitable for get away manager ok nhưng do làm mà tốt nó lớn đi bóng nè ok cái này ní đã ba nó tay tay Lester sân tay tay là bóng Lester sân chụp nè ok đấy đi ơi something that'll be good for the getaway. I'll call again when it's in the parking garage. Okay. Thời dương giờ do túc lại garage hết. No. Underground parking garage. Tôi túc lại nhờ chiếc garage lan, tại garage lan, cái garage lan khổng đây chứ nhỉ. Nhưng mà đang thành nơi nào đấy, tại dương tự sẵn. Tại hammer của là xuống rút kích á. Dương tâm mơ sẵn.
ហើយមីសិននេះប្រហែលជាលុយច្រើនមែនតើគិតមើលមាស4តោនណាចែកគ្នា7នាក់ Leicester ផងហើយអានោះ3នាក់ហើយយើង3នាក់ Trevor Franklin ទៀតហើយ Michael ទៀតម្នាក់ 10% ក៏កាប់មាស4តោនហើយភ្លើងដាច់ខ្ទេចអស់ហើយតែសំខាន់ត្រូវយកឡានទៅទុកនៅក្រាស់សិនអញ្ចឹងមើលទី1យើងបានយកផ្លន់យករាប់ទ្រៀលដើម្បីខួងទ្វារទ្វារដែកយកមីខ្ញុំខួងអាទ្វារធនាគារបានហើយទី2គឺយើងយកក្បាលរត់ភ្លើងហើយនឹងកតុយរត់ភ្លើងដើម្បីទុកអោសយកមាសចេញបានហើយនៅប្រហែលជាយកឡាននេះមួយទៀតប្រហែលជាចុងក្រោយបើតាខ្ញុំគិតយកឡានទៅទុកនៅក្រាស់ហើយគឺប្រហែលជាចូលធ្វើចូលទៅផ្លន់ធនាគារនឹងយកហ្មងនេះប៉ុន្តែអាផ្លន់នេះគឺបើយើងនិយាយទៅបើយើងលេងហៃហ្នឹងគឺហៃអនឡាញក៏វាមានឈ្មោះ Pacific Standard ដែរតែគ្រាន់តែចូលវាລະបៀបចូលផ្លន់វាគឺសាមញ្ញធម្មតាហ្មងអត់ដូច single ដូចជាយើងធ្វើ mission ទេព្រោះយើងលេង mission គឺវាមានតាមដំណាក់កាលវាមកដំណាក់មកដំណាក់មកដំណាក់មកដំណាក់បើអនឡាញអត់ទេគឺវាផ្លន់មកដំណាក់ដែរតែ mission វារៀបមកគឺអត់សូវលយដូចពួកយើងលេង single player របៀបលេង mission នេះវិញព្រោះបើយើងលេង online ដូចមានសិនវាមើលទៅតំណងប្លែកតែគ្រាន់តែវាអត់បើយើងបើខ្ញុំលេងនេះគឺបើខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាវាអត់ឡយដូចតែយើងលេង single ព្រោះលេង single ឡយមែនតើដូចណានេះគឺអញ្ចឹងរៀបចំរៀបអីមកកប់ហើយគ្នាធ្វើលើកនេះ17នាក់អស់ទាំង Leicester ទៀតច្រើនមែនតើណាខ្ញុំនិយាយយើងទីទៅជិតដល់ហើយទូមួយផ្លែលឿនដែរ Hammer ព្រោះនេះពួកឡានតាហៀនតែគាត់ឡានតាហៀននេះកែយកមកជិះឡានធម្មតាវិញតែអានេះស៊ីសាំងដូចមិនចឹងនេះព័រនេះចាប់ដល់ហើយខាងមុខប្រហែលជាផាកនៅកន្លែងក្លែដែលយើងទុកកុងតឺន័រមុនហ្នឹងប្រហែលបើតាខ្ញុំគិតប្រហែលប្រហែលជាយកទៅទុកនៅកន្លែងមួយគ្នាព្រោះអាចចេញមកជីមួយគ្នាហ្មងព្រោះត្រូវហើយប្រហែលជាតើយើងឥឡូវតើយើងទៅដល់សិនមិនយើងដឹងហ្មងខ្ញុំអាហ្នឹងខ្ញុំនិយាយមុនហ្នឹងគាត់តែខ្ញុំជាលក្ខណៈការទាយរបស់ខ្ញុំណាប៉ុន្តែពេលខ្លះទាយទៅត្រូវប៉ុន្តែពេលខ្លះទាយទៅវាខុសដែរអូខេនេះផាកនៅក្រោមនេះនេះអូខេជួយមកចតឡានឡៃជុនពីការទៀតឡៃជុនពីការគេឲ្យចតក្នុងចតឡៃជុនពីការទៀតអូខេចតហើយអូថាមែនចូលធ្វើមីសិនធំអីអូខេឥឡូវអូដូទូកបានទេជួយទេហៅតាក់ស៊ីអត់ចង់ទេច្រឡំតែជួយទេហៅតាក់ស៊ីអូផ្លាន់យកនេះឈីមួយ Leicester ទេមកបរហើយgetaway car in the parking garage. Yeah. I'll let the others know we have everything we need. We'll meet at the strip club. ទៅកន្លែងstrip club បានឯងទៅអាកន្លែងអាបាមិញហ្នឹងគឺជួបជុំគ្នាហ្នឹងព្រោះឥឡូវហ្នឹងគឺ driver ក៏ទេប្រាប់គ្នាយើងឲ្យថាយើងរកបានរបស់គ្រប់គ្រាន់ហើយហើយយើងនៅត្រូវជីទៅហ្នឹងសិនទៅជួបជុំគ្នាឲ្យចេញប្រវត្តិការយកមករកកន្លែងល្អតំណងទៀតដាក់ក្លាយភៀផាន់កាអាយ៉ាផាត្រីកឈៀតេម៉ោម៉ៃថោតស៍អាវិធយូស៊ីម៉ាកស៊ីត្រីតយូវែលយូអេវើយូអាស្វីតប៊យត្រេវើអេស្វីតមែនប៉ាត្រីសាកុំខ្វល់អូវ៉ានីឡាយូនីខនដល់ហើយអីយ៉ាអូវ៉ូវ៉ូhere put this on no I'm going to scan this place for cameras when you're gone peeper hey when this thing is done the girls are going to be videoing me nah ain't going to happen what ain't going to happen hey yeah oh 400 million dollars Hey, so you really gonna get this shit cracking, right? Fuck yeah. Oh, whoa, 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 whoa. Maybe you will. Trời mà mới xả treo bơ, anh xả hồi. Bắt mình ta. Yeah. Let's go.
All right, I'm gonna meet my guy at the bank. Gold ain't ours yet, but we are this close. Get the crew. Let's go, let's go. Lester chăm việc chăm bịch cái khỏi. Nhạc đó phản ca. Oh, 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 shit. Get in the car. La lôi mà. Oh, cái lan nhạc mùi cái cọp. Dương lan này nè. Lan Franklin được khơi mình những sàn mình tên. Oh, pha cái tên môn ai bằng. Ủa. Lester chị khơi nhỉ. Some Renahood ain't gonna be able to handle logistics team. Lester chi mùi chi mùi Trevor nên lưu được lương ăn lửa chăm bà đo bò miễn bà lại ở dưỡng. Ok Franklin nên chăm bật kết nơi khổm nơi khổm đôi chiếc thanh nè bà này là nơi khổm play khổm đấy. You ready to do something profoundly stupid? Yeah. I'm used to it. Oh, chả đi con trai của Trevor đại đấy. Ây da. Đặt rồi nè. Khổm phải khổm đây mà. No. Trời mà triều, triều mà triều phải đây đi. Triều phải, phải bị chế nè. Triều kháng khỏi bình. Rồi mà sân ba cái, sân ba cái. Rồi mà trôi mà, trôi mà. Chứ mới triều mà. Chắc là nó cắt đây ấy. Oh shit. Oh phải hay phải hay. Thôi báo cái khăn mình tên à. Quảm dân nè. Thôi mà khuôn đặt tăng thmốc đặt tăng ngọt. Thôi mà này. Không biết thôi khỏi dân khuôn bà này. Tỏ trôi ưng. Ok, nhưng thử ca lươn tí xin. No. Thuyết đáy chứ. Trời. Flash explosive. Nì. Pò. Ô nì. Mì hả. Ôi shit. Buôn tao. What the fuck. Hù. Lý đăng rồi. Lý đăng rồi. Trời mà, Lý cho mà. Lý cho mà. Nhưng này chăm bất cứ đất. Defend Gustavo, please cho mà ơi, fuck. Shit. Oh, please tay mà ơi. Gustavo này đang chun. Gustavo này đang chun nhưng chẳng bất cứ đất dương. Trôi cả đảo đấy. Mà kháng nó đi. Trôi mà đi mà xong kháng không, please. Shit. Khoang ấy chừng Michael. Ý ờ, Franklin, cái lỗ xín nè, Ok. Trevor này lỡ chăm stuôn mía nè. Mía bùng đập chân ấy, bùng tiên cho chân. Dương thử mấy cáp ấy, Gustavo tiên mía chân nè. Trâm bơ còn do tục nài, dạ. Bốn táo lên sao mày ban. Ồ, lưu dưới đây cái tô mối ấy, nụ. Ồ, mỏi, yeah. Nè. Cái tô mối pi hướng chết rồi. Thả ơi, bố stút. Mặc hướng stút mía pi táo nhưng pi hướng với bốn táo thở ấy. Trời mà mau hàng mục rồi. Fuck. Trời mà. Trời mà, ui chón mà. Chón rồi, chón mà. Bánh trao dân. Trao nó, hư trao nó. Ủa bánh trao, máu khăn múc tiếp trôi. Ui. Fuck, shit. Ok, đồ tôi tui Trevor sân. Tui ta đạp được phương sân.
ตัวมวยต้องเอาไปปีเขืองจังสูตรมาเขืองเวียปีเต้าก็แผลมันก็บ้านแผลยังมุนนั่งได้หนู Fly out the city ฮอชเชนมีตีกรองเซินไปอ่อยเลียนเรียร้อยปอนเมินสายเลียนโอ้มีทั้งเอาปีอ่อยเลียนโอเคดูตัวไมเคิลนี่ก็รอยังดูตัวไมเคิลจำมันหนาใช่ไอ้ยาไมเคิลนั่นหนีกี้ได้เนี่ยโอ้ไมเคิลนั่นมุ้งแล้วสุดขั้นมีโยบานนะอย่ายังถ้าหัวใจงั้นก็ตุลีเราไอ้ชอยมาตุลีมาชราเหมือนเดิมกายเพียบว้าตับปากว้าวว้าวเช็ดสำคัญเลยโหร้านที่กดก็เซอร์แล้วกลายไปอ่ะโอ้โดนตัวไมเคิลออร์อะไรเอายังเล่นตัวนั่งได้เลยอะไรนี่คือยังนึกไมเคิลแฟรงค์ไมเคิลให้แฟรงค์ที่นั่งหมุดขี้อะไรปุ่งนั่งหมุดขี้เนี่ยโผล่มาโอเคพลอยนี่โจพลอยนี่โจพลอยนี่โจยังถือเล่นชนะนั่งมันจะล้ำจะโจมันติโอ้เชิดเพลิงนี่ขอบบังหกขอบช้อนบัวกระเพลิงนี่มี extension clip extension clip บ้านไหนแต่บังแบบแทนบังต่อนะครับบังต่อโจมาแต่ไอ้กายเพียมกระโดดไอ้กายเพียมไอ้สโรนี่โอเครีกรุป let's go no โอ้ย shit จอยมาแล้วดวลแล้วปันเด็ดจอยมาโอ้กูต้องมวยช้อนนะจอยมาป่วนมึงมาซองสักเด็ดดุหุ่นเจนซ์กลายแบบโอ้ล้างเหลือยังล้างเหลือคลางเหมือนเต้นมิสันดิโอ้ชิตมนุษย์ถอยมาตัวมวยยังไงใช่บังตัวมวยเสียบังตัวมวยเสีย What the fuck?อ๋อเล่นตัวไมค์เล่นตัวแฟรงคลินมาลองอ๋อเล่นตัวนังได้จำมันตัวมวยโน่โย่ไอ้เลยเนี่ยนี่โจยิงโจโจยมานี่ปวดไอ้บีอาร์นี่บังชื้อนะปวดนั่งวิ่งไตรเนาะShit! ตามหลังนี่ไป
nơi mục tiêu cho mình tên please ra mình tên go home to your wife. Ừ mày khơi vậy bắt phê mà tàn phê gì trời mà mau tiếp shit. Ồ bài tọp tu lửa cao cho khó cho khó mình. Ok, bỏ kẻ ngắm miên ấy. Ủa đi. Trời trời, mà tao khỏi chứ. Phụ mày khớ khát. Bỏ kẻ nó mà xong sắc dương thiệt. À lấy dương khoan thì nỉ kia viên mà xong sắc. Phụ môn nó cứ viên mà bánh của xa mày khờ mà đó. Ta ban làm rách. Trời bởi lý máu thiệt. Shit. Ok, to. Trời mà. Một việc. Lý cắt một lời. Dô. Trời mà mau một tiệt. Dô à. Phùng. What the fuck. Trời bánh khó. Chết. Rồi, nè, lạ như vậy. Get away with your call. Tỏ trôi, toàn trôi lan. Toàn trôi. Từ nà. Trôi mà bánh khó đi. Mau thấy, mau thấy. Ok. Let's go. Tỏ hồn tắt. Lạ là mình. Con miên bùn lên bùn được cái bị ám nhẹp lâu chịu cái bị ám bên đây chết chịu đánh suốt lan như tiết phạt rồi anh ấy phạt cho anh được phạt nó anh sự khán cai vẻ chịu đột ban này trời mình lan chân cái tôi mới mà toàn đi bắt trời mà bỏ lươn lên bị lươn nào cũng giấy à bị lươn mình chơi bánh to đá vậy đã có 78 play mà bỏ 78 play nè lao lên đi Vinh dương lùi trả nè bây giờ liền trả mình tên mà nè đập hiệu rồi có mà nè sai hai tầm bơ nè có mà nè sai hai tầm bơ này ok just lose the cop. Ê, mục đoàn miếng bởi lý. Shit, bắt tám đi bình. Bởi lý khúc bởi lại mong dù đuông tới dương cái bởi ám nóng cứ cặp ấy, ở bên đây là cặp lướp cái bởi ám như thế. Nhưng mà giờ cầm chôn này đặt chào này. Anh ấy cái hai giờ ra xa mát này. Cool, ok. Lăng được nôm dân. Ở bên cái tôm mối tam đấy, ở đây đấy. Khoai từ bên cái tôm mối bộ cái bẻ thòm đấy. Khi cái tôm mối tích phốt cọc bay tới buôn này tam mệt. Nhưng hốt bá. Tại nít đưa dưỡng xuống tích để xa. Phải về xâm rùa là dưỡng khả. Cái thả rốt bá này. Trời mà. Dưa nơi nắng ở bên màu bán. Cái tôm mối màu rồi. Lưu lên cái tôm mối ấy. Shit. Lưu dây cái tôm rồi ấy. Cái tôm mối kê đấy. Cái tôm mối bởi lý này. Chụp. Cái. Shit. Bởi lý cho màu. Clear. Trevor. Mikey. Mike, how you doing? T, I think we're in the clear. You doing all right? We got company. Looks like Meriwether. Trời.
ពោះមេរីមេដឺវ៉ាក់មករឿងត្រេវើអឺពោះអានោះមកបាញ់ទៀតចាប់ដល់ហើយសួរត្រេវើវិញសិនពោះមេរីមេដឺមករឿងម៉ែនហើយចុយមកមាន2តោនអានេះ follow the editor តាមបន្ទុំមួយនោះចាប់អឺអឺពោះអាក្រុមហ្គេងនោះមកហើយចុយមកTrevor OVG, what the fuck? Trevor ชื่อมัน OVG. Shit. Okay, okay, okay. หาจะ Trevor Illustrator หาจะติ๊ก. Toy ma. ด่าเลย. Hoo. Shit. What the fuck? มือเดียดมือเดียดมือเดียดมือเดียดโจยมาปวดเขาเตี้ยมั้ยอู้อู้อู้อู้อู้อู้คอคอยคอยคอยเท้าเตี้ยไปมือเดียดมือเดียดหอยเชิดติดักเออดักตื้อเลสเตอร์ดักตื้อปงมอวัตปักโอเคเคลียร์ Horizon เคลียร์โอเคโยมีแต่ดักเลยหลุดเพลิงสินตู้ดักหลุดเพลิงไอ้จีหดเจนไปกรองนี่นู่นมีอ่ะ There's two choppers coming toward my train. I'm guessing that's you. Set down the metal and I'll warehouse it. รูปเรื่องชีตรงชีไฮโยมมีระเรพลิงเยอะว้าวรับมีช่อปงโอ้โห Let's go to the airfield. โยตัวมวยจะตุกไว้ยังไงเนี่ยเมอร์สัน The Meriwether Channel's dead. They're not sending anyone else. We're out. โอเคปวดงบเอาให้ We did it. ปวดเมริเวเดอร์งบเอาให้นี่ วู้ Job. โอ้จอยมาปวดthe win นั้นคือพวกเวียแกะโตมวยพวกกรมมันลอยมานาดีเด็ดป่วนนั้นคือเวียนใหญ่เมย์เนี่ยฝ่ายลอยมานาตีโอเคจอสันติดตัวโตมวยจานี่แกะเปล่าโอเคจอนึกเช็คคอนมาเก้เนี่ยโอเคยะมาจุ่มเรียโอ้ปลาเนี่ยตั้งอ่ะจอยโอ้ว้าวว้าว fucking buzz kill Hey look man I'm gonna get the car up out of here all right all right Hey you two come with me I'm gonna need some help getting the metal in storage for a few days before I can sell it Both of us Yes Both of you It's been a pleasure working with you ถือการมือปีเนี้ยผัวตัดเลสเตอร์ถือการเคยไง Keep it on the down low No new carsNo vacation. អត់ឲ្យធ្វើអីទាំងអស់ណាស្ងៀមកុំឲ្យវាតែនឹងស្រាប់ហើយបើយើងទិញឡានថ្មីថ្មីទាំងនេះអាចពលិចចាប់អារម្មណ៍ព្រោះឥឡូវហ្នឹងគឺយើងត្រូវការយកមាសទៅលក់សិនត្រូវការ Trevor មួយ Michael ទៅមួយ Lester កោប The big score ញ៉ាក់ខ្លោក Wow, ជុំគ្នាយ៉ាយ៉ាអូ Michael យ៉ាអី Franklin ទៅត្រូវហើយព្រោះ Michael ហើយនឹង Trevor គឺគាត់បានទៅមួយ Leicester ដើម្បីធ្វើចំនួនគឺ Gold មាសទាំងអស់គឺ4តោនគឺច្រើនមែនតើយើងត្រូវការលក់ចាញ់ហើយឥឡូវនេះគឺចប់អីយើងខ្ញុំមើលអូដោបានខ្ញុំគិតថាសុំចប់តែប៉ុណ្្នឹងសិនហើយអរគុណចំពោះការតាមដានអ្នកទាំងអស់គ្នា